Hello viewers, moi ase Renchimi Himjo, apni khan sai ase NLTV. Aji ami khan ekta khas report opor te focus kuribole ase, juntu tu hoise koile Assamese singer Zubeen Garg achanak muri ja laga opor te ase. Assam te Zubeen Garg to khali ekta legendary singer ekla nohoi, kintu tai to ekta emotion ase. Tai ke kiman manu pra morom aro respect kuri thakishe, etu tu tai laga funeral te manu jama hoa pra dikhibole paishe. September 21 te Zubeen Garg laga funeral te lakhs opor manu jama hoishe, juntu pra tai laga last journey to dunia te fourth largest public gathering hoishe. Dusra monumental farewells jinika Michael Jackson, Pope Francis aro Queen Elizabeth II laga funeral piche te, juntu Limca Book of Record te bi enter hoishe. Viewers khan, Zubeen Garg muri ja to ekta accident ase na conspiracy ase? Etia etu laga sawal bishi uthi ase. Etu laga case te etia tak ki hoi kena ase, shuru pra janai dibo. Zubeen Garg to September 19 te Singapore te swim kura homoi te dubi kena jan jaishe. Kintu tai muri ja laga case te kunuba shak kuribole laga cheez khan janibole paishe. Etu laga mamla te Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra Wednesday din State Director General of Police ke cultural icon Zubeen Garg laga case chanbin kuribole SIT form kuribole order dishe aro etu tragedy opor bhal se probe kuribole koishe. Assam CM Sarma pra etu bi koishe ki judi SIT khan satisfactory answer dibole naparile to case tu CBI ke handover kuri dibo koishe. গৰিমা গাৰ্গেতো আমাক কোৱা নাই। এইবিলাক হৈছে ৰাইজৰ মাজত ওলাই থকা কথা। কিন্তু জুবিন গাৰ্গৰ কিবা যে এক্সেছ বা কিবা বা যিকোনো এক্সেছ যে সিদ্ধাৰ্থ শৰ্মাৰ লগত আছে, আমি উলিয়াই দিব লাগে, গৰিমা গাৰ্গেতো আজিলৈকে আমাক অনুৰোধ কৰা নাই। কাৰণ মই দেখিছো যে তেওঁলোকে চিনেমাখনৰ কামো আগুৱাই লৈ গৈ আছে। ডেফিনেটলি তেওঁলোকৰ লগতো এক্সেছ থাকিব। যদি এনেকুৱা কিবা ঘটনা আছে যে যিটো সিদ্ধাৰ্থ শৰ্মাই লুকাই ৰাখিছে, প্ৰথমটো গৰিমা গাৰ্গে আমাক ক'ব। আৰু গৰিমা গাৰ্গৰ লগত কমিশ্যনাৰ পুলিচে সদায় কথা পাতি আছে। গতিকে ফেমিলিৰ ফালৰ পৰা এইবিলাক কথা আমাক আজিলৈকে কোৱা হোৱা নাই। খালি ফেমিলি এটাই কৈছে যে আপোনালোকে আমাক ন্যায় দিয়ক। কিন্তু বাকী যিবিলাক কথা সামাজিক মাধ্যমত ওলাই আছে, বাতৰি কাকতত ওলাই আছে, এই কথাবিলাক গৰিমা গাৰ্গে আমাক জনোৱা নাই। গতিকে আপুনি যদি ভাবে বা আন কোনোবাই যদি ভাবে তেনেকুৱা কিবা তথ্য আছে, মই আহ্বান জনাম আপোনালোকে যেন CIDক গৈ পোনে পোনে এই তথ্যখিনি গতাই দিয়ে, তেতিয়া আমি অনুসন্ধান কৰিব পাৰিম। আৰু মই ইমানো প্ৰতিশ্ৰুতি দিছো যে SITক অলপ সময় দিয়ক। SITয়ে যদি কৰিব নোৱাৰে বা SITৰ কাম কাজত অসমৰ ৰাইজ সন্তুষ্ট নহয়, আমি ইয়াক CBIলৈকেও প্ৰেৰণ কৰিম। Etu laga mamla te Criminal Investigation Department pra September 25 te singer laga manager Siddharth Sharma aro North East India Festival organizer Shyam Kanu Mahanta laga ghor Dhirenpara aro Gitanagar te raid marishe. Police pra koa hisab te raid kuria homoi te Sharma aro Mahanta to taijun bi ghor te thakia nai koishe. SIT team pra Shyam Kanu laga ghor seal kuri dishe aro laptop, hard disk, mobile phones, documents aro bhari rakam poisa seize kurishe tai laga ghor pra. Shyam Kanu tu etia permission noloi kena ghor te jabole naparibo koishe. Etu nishina Tuesday din musician Shekhar Jyoti Goswami kun Zubeen Garg logot Singapore te eki logot yacht te thakishe, tai ke bi SIT pra questioning nimite custody te loi jaishe. Aro investigation team pra Shekhar Jyoti Goswami laga ghor bi jai kena talashi loishe aro 7 ghonta search kuria piche te ulai jaishe. Team pra tinta CPU, satta hard disk aro nota pen drives loi jaishe. নাই, সেইটো কথা আমি গম নাপাওঁ, কিন্তু আমাক মাতিলে আমি আহিলোঁ। আহি আমাক আমাৰ উপস্থিতিত তেওঁলোকে অলপমান তালাচী চলালে। তালাচী চলাই কিছু সামগ্ৰী তেওঁলোকে জব্দ কৰিছে। তাৰে ভিতৰত হাৰ্ড ডিস্ক আছে, পেন ড্ৰাইভ আৰু CPU। এই তিনিটা জাতীয় সামগ্ৰীয়ে তেওঁলোকে জব্দ কৰিছে। এতিয়ালৈ আমি গম পোৱা নাই। আমি আগতে নামি আহিলোঁ, আমি আগতে নামি আহিলোঁতো, গতিকে তেওঁ নিছিলে। জেৰা নহয়, চাইছে তেওঁলোকে, সময় চাইছে। সোধা পোছা কৰাটো আমি গম নাপাওঁ, কিন্তু জাষ্ট আমাক আমি ছেকেণ্ড ষ্টুডিঅ'ৰ কাৰণে আমি দুজনে আছিলো। ষ্টুডিঅ'ত যেতিয়া ভেৰিফিকেশ্যন হৈ আছে, আমি দুজন আছিলো। তাৰ প্ৰথম ঘৰৰ যেতিয়া ভেৰিফিকেশ্যন কৰিছে, সেইটো বেলেগ দল আছিল, CID আৰু SOT। সেই কথাটো আমি গম নাপাম আৰু বেলেগ বেলেগ। আমি আমাৰ এৰে চিভিল মানুহ আমাক চাৰিজন ৰাখিছিলে, স্থানীয় ব্যক্তি। আমি সেই কথাবিলাক গম নাপাওঁ। কি কি জব্দ কৰিছে গম পাইছে নেকি? এই তিনিটা বস্তুৱে লৈ গৈছে আৰু। এই CPU, hard disk, pen drive. এই তিনিটাই। Zubeen Garg muri ja laga case te itya tak 60 opor FIR darj kuri kena ase. Zubeen Garg laga first post mortem tu Singapore te hoise, hoilebi public khan pra demand kuria piche te tai laga second post mortem tu Tuesday morning te Guwahati Medical College and Hospital te kurise. Manu khan tai nimite justice mang kuri ase aro ki hosa ase etu public laga age te anibole mangi ase. Fans khan pra morom kuria Zubeen da mori ja laga piche te kunuba laga hath nohoile kun responsible ase etu manu khan ke thuri kena law hisab te saja dibole mangi ase. Justice for Zubeen Garg koi kena ekta petition bi shuru hoise Assam te artist community khan pra. Aro tai khan transparent investigation aro accountability mangi ase. Viewers khan, etu tu ekta developing story ase. Etu mamla opor aro bi updates paise koile tu apni khan ke janai dibo. Itya nimite khobor iman hi ase, aro enika news aro updates khan pai thakibole sai thakibi NLTV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.